أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada segenap jamaah solat Jumat Masjid Al-Falah yang kami hormati, sebelum pelaksanaan solat Jumat dimulai, kami mohon bantuan barokah Fatihah yang dikhususkan. Yang pertama, almarhum al-maghfurlah Hadratus Syekh Kiai Haji Abdullah Sakhon, Raden Kiai Haji Fakhrillah Askhon, Kiai Haji Samsul Huda Maksum, Kiai Haji Jailani Khudari, Bapak Siddiq, Bapak Fakih, Bapak Marsum, Bapak Abdul Aziz, Bapak Abdul Hamid, Bapak Haji Tarkan, Bapak Muammar, Bapak Tayyan, Bapak Haji Mahmud, Bapak Oniman, Bapak Marholan, Bapak Haji Bahruddin, Bapak Kadi, Bapak Ustaz Rusdi, Bapak Giman, Bapak Munaji, Bapak Samhuri, Bapak Muhammad Hanif, Bapak Asnan, Bapak Haji Muhammad Umar, Bapak Nasir, Bapak Haji Hamzah, Bapak Asnawi, Bapak Haji Syafi'i, Bapak Haji Salim, Bapak Ridwan, Bapak Daim, Bapak Haji Asmuni, Bapak Aghil Afandi, Bapak Abdul Rashid, Bapak Saleh, Bapak Haji Amin, Bapak Haji Nur, Bapak Haji Nur Hadi, Bapak Haji Fauzan, Bapak Muhammad Rifai, Bapak Haji Ridwan, almarhum Bapak Anwar, Bapak Rai, Bapak Sadinu, Bapak Sultani, almarhumah Ibu Aliyah, Ibu Cikra, Ibu Siti Fatimah, almarhum Bapak Haji Abdul Syukur, dan almarhum Bapak Haji Hari. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Qurrati A'yunina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa ahli baitihi wa qurrabati ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. إلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين الأولياء الشهداء الصالحين والصحابة القرابة والتابعين والعلماء العاملين والمصنفين المخلصين ولجميع الملائكة المقربين وخصوصا سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه، ثم إلى جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها، خصوصا آباءنا أمهاتنا جدنا وجدتنا مشايخنا مشايخنا ولمن اجتمعنا هنا بسببهم ولأجلهم، غفر الله ذنوبهم وخطاياهم، والله يعلي درجاتهم في الجنة. شيء لله لنا ولهم الفاتحة. Selanjutnya, laporan keuangan Masjid Al-Falah hasil pendapatan celengan pada Jumat yang lalu. Alhamdulillah mendapatkan uang sebesar Rp4.700.000. Selanjutnya, yang bertindak sebagai imam atau khatib pada Jumat kali ini yaitu Al-Ustaz Sulaiman Muslimin, dan sebagai Bilal Al-Ustaz Abdul Mujib Umar SPDI. Demikian yang dapat kami sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله، روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت، أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله، أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله، أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله، أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله.
اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، رب الأرض ورب السماوات ورب العرش العظيم. والصلاة والسلام على سيد الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد فيا عباد الله أيها الناس أوصينا وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته
ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ittaqillaha haitsu ma kunta, al-hadis. Atau kama qala Rasul, sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul habibul karim. Wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Saudaraku kaum muslimin, jamaah Jumat Masjid Al-Falah rahimakumullah dan yang sangat kami muliakan. Pada kesempatan yang mulia ini, marilah kita bersama-sama sejenak tundukkan hati kita masing-masing, seraya kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kita harapkan adalah ridha Allah, ma'unah pertolongan Allah. Yang kita harapkan adalah rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Melalui mimbar ini marilah kita bersama-sama tingkatkan keimanan, tingkatkan ketakwaan, agar supaya kita menjadi orang-orang yang betul muti, yang betul-betul taat kepada perintah Allah, yang betul-betul taat kepada perintah Rasulullah. Karena orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang taat kepada Rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang-orang yang mendapatkan jaminan dari Allah Subhanahu wa taala, yakni akan diberikan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana firman-Nya, wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Dalam satu hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, inna fil jasadi mudghah, sesungguhnya di dalam diri manusia, yakni ada segumpal darah, yang mana segumpal darah ini dapat menentukan baik dan buruknya tingkah laku manusia, baik dan buruknya ucapan manusia. Idza saluhat saluhal jasadu kullu wa idza fasadat fasadal jasadu kullu ala wahyal qalb. Hati yang ada pada dalam jasad manusia adalah satu hal yang dapat menentukan sikap manusia, yang dapat menentukan perbuatan manusia, yang dapat menentukan ucapan manusia. Maka dari itu, ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah, manusia ini tergantung terhadap hatinya. Jikalau hatinya manusia ini baik, maka insya Allah sekujur tubuh manusia akan menjadi baik. Namun sebaliknya, jikalau hati manusia ini jelek, maka sekujur tubuh manusia akan ikut jelek. Maka dari itu, ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah, manusia yang sama-sama mempunyai hati, marilah kita tanamkan dalam hati kita sekuat mungkin. Pertama yang harus kita tanamkan adalah rasa iman, rasa percaya kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lebih-lebih kepada anak yang masih belia, anak yang masih kecil. Karena terus terang, kalau sudah tertata rapi, sudah tertanam keimanan dalam hati manusia, insya Allah manusia akan menjadi orang-orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dimanapun kita berada. Karena kenapa? Kalau manusia hatinya tidak beriman, dia tidak mungkin merasa takut kepada apa yang telah dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena hati sudah
diselimuti dengan hawa nafsu. Sehingga kita takut, tidak merasa takut terhadap apa yang telah dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Perbuatannya tidak jauh dengan perbuatan hayawan, tidak jauh kelakuannya dengan binatang. Bagaimana binatang? Suka mengambil hak orang lain, suka mengambil hak orang lain tanpa memikirkan orang lain. Inilah hayawan, tanpa merupakan hewan lain. Yang penting dirinya menang, yang penting dirinya berkuasa, yang penting dirinya kenyang. Begitu juga dengan manusia. Manusia yang hatinya kotor, yang hatinya tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, biasanya manusia ini sifatnya seperti binatang. Ada hal yang diinginkan, oh ini milik si fulan, langsung saja dirampas tanpa difikirkan, oh itu orangnya beli, oh itu punya orang lain. Kalau diambil orangnya sakit hatinya, tidak memikirkan itu. Makanya Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan dalam Al-Quran, orang-orang yang hatinya jelek, orang-orang yang hatinya busuk, Allah merumpamakan orang tersebut hatinya sebagai binatang. Ulaika kal an'am, mereka itu sebagai binatang. Balhum adal, bahkan mereka itu lebih jelek daripada binatang. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Dalam hidup kita ini sangat penting keimanan, Pak. Karena terus terang dengan keimanan yang kita miliki, kita akan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan keimanan yang kita miliki, kita akan menjadi hamba-hamba Allah yang taat dan mau melaksanakan perintah Allah, menjauhi segala larangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Iman ini menurut ulama, ini ada tingkatannya, Pak. Ada iman biasa saja. Iman biasa bagaimana? Kadang-kadang gampang luntur, Pak. Gampang terpengaruh. Kadang-kadang ada angin timur, ikut ke timur. Ada demo, ikut demo. Ada umpamanya pilkada, bagi-bagi uang, ikut-ikut. Seperti itu. Karena kenapa? Imannya masih tingkat yang biasa-biasa saja. Ada yang tingkatan iman manusia ini tengah. Artinya bagaimana? Lebih banyak dia bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya kalau diajak oleh orang, itu dipikir-pikir dulu. Diajak mau kemana? Oh ini ada begini-begini, urusan bisnis gini-gini. Oh saya tidak ikut, saya sudah cukup, sampean saja sama teman-temannya, saya tidak apa-apa, tidak ikut. Seperti itu, difikirkan maslahatnya dan mudaratnya itu dipertimbangkan terlebih dahulu. Ada juga iman yang tingkatnya luar biasa, Pak, tingkat tinggi. Yang mana iman tingkat tinggi ini terus terang, orang yang imannya tingkat tinggi biasanya tidak terlalu cinta, tanda-tandanya tidak terlalu cinta terhadap urusan dunia. Dia memikirkan urusan akhirat saja. Mengapa demikian? Karena dia tahu bahwasannya kehidupan di akhirat ini lebih kekal dan abadi daripada kehidupan di dunia. Dan juga di antaranya iman ini adalah iman tingkat tinggi. Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan dalam Al-Quranul Karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ketika mendengar asma Allah Subhanahu wa ta'ala dibacakan, umpamanya di masjid atau di pinggir jalan,
mendengar bacaan Al-Quranul Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihati lahum jannatun tajri min tahtihal anhar. Hatinya bergetar, Pak. Hatinya bergetar, semakin takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena kenapa? Dia sudah mencapai iman tingkat tinggi. Idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Dan apabila melihat tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala, contoh panjenengan berdagang kok laku keras, mendapatkan laba yang banyak, kita ingat kepada Allah. Alhamdulillah, subhanallah, maha besar Allah. Dengan modal sedikit bisa mendapatkan laba yang banyak. Ini karena kekuasaannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Atau kita melihat ke atas langit, kuasanya Allah. Langit tanpa ada tiang penyangga, tanpa ada apa-apa, kok bisa berdiri kokoh. Coba bayangkan kalau bukan karena kekuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Semua kadang-kadang kita berpikir kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya bisa bernafas mulai pagi sampai sore tanpa berhenti. Seumpamanya diminta pajak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, satu hembusan nafas diminta 5 rupiah, aku harus bayar berapa sehari? Subhanallah, ini karena kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Semuanya yang terjadi pada diri kita itu disandarkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu tandanya iman kita hidup. Ibaratkan onderdil mobil, Pak, busi sehat, koil sehat, bensin banyak, dan juga semua setrum-setrumnya sehat. Itu ketika di starter langsung saja hidup. Begitu jaga juga dengan hidup diri kita ini, dengan hati kita. Kalau kita memang betul-betul sehat semua organ tubuh, khususnya keimanan kita, ketika kita melihat kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala, kita langsung ingat bahwa itu adalah kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan lalu kita mau bersyukur dengan kita berpikir semua ini adalah milik Allah, tangan adalah pemberian Allah. Kita alhamdulillah saya punya tangan. Bagaimana dengan suara saudara kita yang ada di pinggir jalan gak punya tangan? Alhamdulillah Allah berikan lesan kepadaku. Alhamdulillah Allah berikan kedua penglihatan kepadaku. Bagaimana dengan saudaraku yang tidak bisa melihat? Seperti itu, Pak. Itu tandanya kita diberikan keimanan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minina rahimakumullah. Kita sangat beruntung, Pak. Kita diberikan keimanan hati kita ini. Contohnya kita bisa datang ke Masjid Al-Falah ini untuk melaksanakan perintah Allah. Ini karena ada iman dalam hati kita. Coba tidak ada iman, kita tidak mau datang, Pak. Mudah-mudahan iman kita, walaupun iman kita adalah iman yang paling rendah, tetap selalu dalam ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita dapat berkumpul kelak di surga Allah Subhanahu wa ta'ala dalam keadaan amanu wa amilus salihat lahum jannatun tajri min tahtihal anhar. Amin amin Allahumma amin. Inna ahsanal kalami kalamullahil malikil alam. والله سبحانه وتعالى يقول على لسانه الأمين المأمون وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد فيا عباد الله أوصينا وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال في آية أخرى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون ساداتنا أبا بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الستة المتممين للعشرة الكرام وعن سائر أصحاب النبي أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا واهب العطيات. اللهم دفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحل وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا إندونيسيا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يؤتكم ولذكر الله عز وجل وأكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. أصلي فرض الجمعة ركعتين إماما لله تعالى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية
ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر ويعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم رب حاسبني حسابا يسيرا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله فاستغفروا ربكم إنه كان غفارا استغفر الله العظيم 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 وأتوب إليه أفضل الذكر فاعلم أنه قوله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على
صلى الله على محمد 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 على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على صلى الله على محمد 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 صلى الله عليه وسلم. عليها نحيا وعليها نموت وبها نموت إن شاء الله تعالى من الآمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف سورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاستيفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والربة العالية من درجة النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت ومت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيته وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وذنوب أمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وتلامذنا وأولادنا وأولاد أولادنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا وارحم جميع المذنبين من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إنك على كل شيء قدير. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا سائلا إلا أعطيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه